Hai, Assalamualaikum. Kembali lagi dengan Kids Channel bersama Ade Aryan. Hari ini kita mau main nano spray nih bersama hewan-hewan kesayangan Ade Aryan. Oh iya, boneka bukan hewan. Sekarang Dedek beruangnya pakai nano spray dulu ya teman-teman. Kita semprotin nano spray dulu ya. Yuk, semprot biar seger. Ini sudah ya, kasihkan Dek Aryan. Aduh, dipeluk, sayang dedek ya. Sekarang giliran si kelinci pink nih yang kita semprotin nano spray. Teman-teman, sekarang kita tebak-tebakan nama hewan yuk. Kita mulai ya. Kita akan cari dulu yang mana ya. Adek Aryan bingung nih. Nah ini nih, yang ini hewan apa? Ayo, ada yang tahu nggak ini hewan apa? Adek Aryan malah nunjukin yang ini nih. Ayo yang mana? Kita mulai ya. Ini namanya beruang. Dan yang ini anjing cantik ya. Dan mana lagi ya? Dan yang ini kelinci. Hai. Lanjut, yang ini tupai. Iya, tupai. Yang ini apa ini? Ayam. Dan yang ini babi cantik. Cium dulu. Muah. Yang mana lagi, ayo. Sekarang kita susun yang rapi ya. Dimulai dari mana dulu? Ini gajah. Dimulai dari si gajah, beruang, lalu anjing, lalu kelinci. Tuh langsung ditaruhin Adek Aryan ayam dan tupai. Teman-teman, sampai di sini dulu ya bermain sama Adek Aryan. Kita ketemu lagi di video selanjutnya. Dah.